Kungathi abantu bayakuthanda kanti bayakuzonda. Bese ngikhohliwe ukuthi angisiyi imali inhliziyo yami iphola. Uyosiza uzithande wena ngoba la ngaphandle akukho yokuthola. Uyabona? Nalabo bathembile bawukuphoxa. Kuyohamba kuhambe bakukhohlwe usuyolaxazwa phansi ungaphinde ucoshwe. Khuluma nami ngoba bonke laba abanye soze bakukholwe kowami umqondo izinqumo zakho soze solo. Ngikholwe. Yimi ngedwa okuthanda ngokweqiniso kulo mhlaba. Bonke laba abanye bayakubalekela okwesifo bayakusaba. Konke la engiyakhona wena unakusala. Njengoba ngibhala, nxusa wena nhliziyo yami ungabe usakhala. Ungabe usathanda futhi ungabi nandaba. Ngicela wenze okuthanda wena ukhohlwe yilabo ndaba ndaba. Phela bafuna ukubona ujabulile laba. Nhliziyo yami uyalwazi udaba. Lisezibanjeni zami elakhe ikhaya, ligijima emthanjeni yakhe lami igazi. Nantu ulwazi, akekho kwazi njengoba ngikwazi, angisiyingwazi kepha sengiyokuvikela ngakho konke ukulwa ngikwazi futhi angisisi isifundiswa kodwa sengiyokufundela wena konke. Angithi sisonke wazi nje awudingi ukulokhu uya la ongafunwa khona, uthandwa yimi wonke.